Cei Edwards, codi'r bel I gyfeiriad Rhys Hughes. Mae yna 3-4-5 yn y cwrt yn disgwyl am y croesiad. A'r arbediad gan Fuller, mi gafodd Noah Edwards y cyffyrddiad lleia nôl I mewn. Mwandwe ar peniad o'r croesiad gan Marriott. Cyfle cynnar I Cei Connah. Mae'r bel yn tasgu Tyler Brock. Aridiad mae Demery doedd o ddim yn camsefyll Caleb Demery o'r arbediad yn un gwych gan Ratcliffe. Dim cic o'r smotin yn ôl y dyfarnwr. Walters ath I lawr efo John Disney, ond am gyfle I Caleb Demery. Marriott, dyma Noah Edwards. Ffwmpa Mwandwe. Mwandwe, traed cyflym Mwandwe at Marriott. Marriott yn ei gosod si. Marriott ar I droed dde! Arbediad o'r safon ucha gan Will Fuller. Troed chwith ydi Chris Marriott I fod. Oedd o'n agos at roed Cei Connah ar y blaen fanna. 20 munud ar y cloc. Marriott chwipio'r gig gornel at y postyn pella. Ben Nash yn cyrraedd y bel. Gafodd o beniad clir syth at Will Fuller. Ratcliffe a'r tafliad ar y cynnig cyntaf yn rhyddhau Chris Marriott. Yna 4 o'i flaen o mewn cysa coch. Ffwmpa Mwandwe yn un ohonyn nhw. Mwandwe lle gael y creisiad I fewn. Rhys Hughes! Ma'n bach! Sut arwyneb y ddaear y methodd o honna? Rhyw lathan o'r gôl. A mod I reiti allan am gic gôl. Marriott a Rhys Hughes dros y gicrydd. Hughes yn ei chwipio I fewn! Chydig wydda Fuller am honna. 33 o funudau ar y cloc. Rhys Hughes yn ei chwipio hir. Dyrniad gan Fuller. Ac unwaith eto. Dyma Rhys Hughes unwaith eto rownd y gornel at Ffwmpa Mwandwe. Mae yna 4 yn y cwrt yn disgwyl am y creisiad. Dyma Hughes. Hughes I mewn y daw. Ac I gefn y rwyd! Am gol gan Rhys Hughes. Dwi'n meddwl I fod wedi bwriadu hwnna. Creisiad oedd hwnna I fod ddyliwn ni. Ond mi hwyliodd I heibio I Will Fuller I gornel y rwyd. Marriott, llwyddo gadw'r bel ar dir y chwarae. Mwandwe nôl at Marriott. Marriott ar croesiad. Fy mynd tu hwnt I dygyn. Ond y bel ar blat I Noah Edwards. Am gamgymeriad yng nghanol yr amddiffyn gan yr ymwelwyr. Geith Noah Edwards fyth gyfle haws. Da ni mewn I 2 funud sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn y rhannau cyntaf. Rhys Hughes, di gweld y golwr oddi ar I linell. Oedd o mor agos. Rhys Hughes o'r llinell hanner. Oedd o'n I hanner I hun o'r cae. Mwandwe, traed cyflym. Bel I lwybr Rhys Hughes. Mae Noah Edwards yn y canol. Cyffyrddiad lleia oedd I angen yn y fan yna. Mae yna potensial fan hyn i'r ymwelwyr. Jenkins, lledu'r bel allan at yr ochr belled yma. Tom Walters. Mae yna 2-3 yn y cwrt. Yr ergyd gan Rio Dyer sydd I ddwylo George Ratcliffe. Jenkins. Cei Edwards. Demery, do'n ddim cam llawion fyna gan Demery. Demery ar ergyd. Tatan rhy boeth I George Ratcliffe. Jenkins at Payne. Rhediad bwriad o fan hyn gan Jasper Payne. Payne yn sgwar at Demery. Demery ceisio I gosod I. Demery ar ergyd. Awgrym o lawio dyna ma. Llansawel yn hawlio. Mi oedd Mr McInch o fewn troedfeddi i'r digwyddiad. 19 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Chris Marriott yn ddofn y tro hwn. Roberts! Peniad rhydd ar y postyn pella. Syth at y golwr gan Daniel Roberts. Ricard. Bel I gyfeiriad Caleb Demery yn denu. Cei Edwards allan o ganol yr amddiffyn I fewn gan Ricard unwaith eto. Bel yn tasgu yn y cyfle fan hyn i'r ymwelwyr. A mae Cian Jenkins wedi rhoi gobaith I Llansawel. Symudiad hyfryd. Gorffen yn glinigol. Cei Connah 2, Llansawel 1. Price.
Di'r bel hir unwaith eto. Cei Edwards. Walters! Ar y cynnig cynta. Mi gymodd I wiriad allan am gec gornel. Mae Llansawel yn rhoi pwysau di-baid ar amddiffyn Cei Connah. Sage. O, Crisant bron. Yn mynd trwy'r yn Declan Poole. Mae yna Gerdyn Melyn yn fan hyn I Declan Poole. Mae wedi gweld Cerdyn Melyn yn barod. Ail Gerdyn Melyn I Declan Poole. Y cynta am Geca. Yr ail am y llithyr dacl. A mae Cei Connah efo munud o'r 90 yn weddill I lawr I 10 dyn.